Ikut, mau ikut nggak? Nangkep kuyang. Oh. Jadi ada kuyang yang selalu berkeliaran setiap hari nih di sini habis sore-sore nih. Ayah siap. Wah, oke kalau begitu. Yuk kita berangkat nangkep kuyang-kuyang. Gimana ya kuyangnya ya? Kalau bisa kita tangkap itu kuyang. Sore ini juga. Ayo kita cari kuyangnya. Pokoknya kita tangkap kuyang hari ini. Emang lu berani sama kuyang? Berani lah. Masa takut sama kuyang. Itu kuyangnya. Tuh, lari. Awas ini kuyang. Wah, mana kuyangnya? Kok hilang? Buset. Am, mana kuyangnya kuy? Bisa hilang kuy. Yang kayak mana sih katanya berani? Ternyata kujangnya begitu gede, takut gue. Mudahan kita aman di sini. Heeh. Waduh. Aduh. Lari, ya, tinggi kuyang terus. Mudah-mudahan kita di sini aman nih, Bang. Gini, nggak ada kuyang di sini. Kan ayah punya ilmu ya. Dari tadi kita larian dulu. Udah ya, ilmu. Ya, ilmuin aja. Oh iya, gue lupa kalau gue bisa ya. Ya udah kalau begitu emang kita mau nangkap kuyang, malah lari-lari ketakutan. Ayo kita, nih, gue ilmuin ya. Bentar dulu, belum ada kuyangnya ya. Iya. Iya, belum ada kuyangnya. Gue udah main hajar-hajar aja. Iya. Ih, itu kuyangnya. Kalau sekarang gue berani karena gue ada ilmu bang kuyang. Hup, iya, iya. Ah, tuh kan, kuyangnya pergi. Kenapa gue mau tangkap nih kuyangnya? Ini udah pergi duluan. Aduh, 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 aduh. Eh, hilang kuyangnya. Ah, gimana? Kita cari lagi kuyangnya tuh. Tangkep, tangkep begini, begini, begini. Kuyangnya kita tangkep begini, begitu. Ah, ah. Yang saya hebat sih. Bisa tangkap kuyang. Wah, kan ayah udah belajar di Banten.